Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстоны делегацийы хайад исы марафон «Россия. Семья. Семья». Мадзал байгом кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Хистӕркъласон Зассеты Арсен сарӕзта ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны интерактивон программӕ. Ирон богал Дзӕгъиаты Суслан Красноярскы дунеон турниры ӕнтысты фӕстӕ йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм. Хуссар Ирыстоны делегаци хайад исы уӕрӕсейаг марафоны ахӕм номимӕ «Россия. Семья. Семьи». Уый у Уӕрӕсейы адӕмты иудзинады азы официалон райдиан. Хайад дзы исынц 160 алыхуызон адӕмы хӕттыты минӕвӕрттӕ. Форум официалонӕй байгом кӕныны церемонийы сӕххӕст кодтой зарӕг «Матушка Земля». Адӕмты иудзинады азӕн старт радта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Постепенно на таких же основах складывалась и наша многонациональная страна Россия, когда в нее вливались разные народы. Но вот что важно и интересно, складывалась она по-разному. Но что было самым главным? Бесконечное уважение к тем народам, которые входили в Россию. Полное уважение к их культуре и к их традициям, к их духовным ценностям. Именно поэтому на протяжении веков ценности-то у нас и становились общими. Внешне они, безусловно, отличаются друг от друга, и это очень важно, это хорошо, это надо поддерживать, но базовые ценности являются общими. Президент Гаглойты Алан фембӕлд мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Эриславимӕ. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодта ӕмбӕлон закъон райсты фӕстӕ бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр сты фӕндагон змӕлынады фӕтк фехалыны цаутӕ. Афтӕ ма министр загъта, зӕгъгӕ, фыдракӕндтӕн сӕ 97 процентӕй фылдӕр кӕй раргом кодтой. Президент ӕвӕрццаг нысан радта мидхъуыддӕгты органты архайдӕн. Ӕнӕниздзинадӕн ахъаз у рӕстӕгыл низы аххосаг сбӕрӕг кӕнын. Цхинвалы фӕзынд ног флюорографийы аппарат, уый фӕрцы диагностикӕ цӕуы эффективонӕй дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны ног флюорограф куы фӕзынд, уӕдӕй фӕстӕмӕ рӕуджыты низтӕн хос кӕныны процесс рахызт хуыздӕр ӕмвӕзадмӕ. Ног аппаратурӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ уый фӕрцы саразӕн ис диагностикӕ хуыздӕр ӕмӕ гъӕдджындӕр. Флюорографыл басгарыны рӕстӕгӕн хъӕуы хӕрзцъус. Рынчын радзуры йӕ сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ ӕвӕстиатӕй бахӕссынц электрон базӕмӕ. Дарддӕры хыгъды ӕмӕ сӕ архивмӕ бахӕссыны нысанӕн. Уый фӕстӕ процедурӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуы нымад уысмтӕм. Уыимӕ иумӕ ма афтӕ тагъд арӕзт кӕй ӕрцӕуы, ницы хуызы ӕндавы хатдзӕгы гъӕдыл. Бӕрзонд технологион аппараты виппайдӕй равдисы растныв ӕмӕ ӕвӕстиатӕй бахӕццӕ вӕййы дохтыры куысты бынатмӕ. Специалист уайтагъд ӕрӕвналы нывы анализ кӕнынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг дӕр бирӕ бӕрцӕй къаддӕр кӕны басгӕрст рацӕуынӕй диагноз сӕвӕрыны астӕу рӕстӕг. Всего мы сделали 3000 исследований вот за этот короткий промежуток. На данный момент самый современный и самый лучший из наших аппаратов. Очень высокий уровень диагностики. Мы очень благодарны за эту оказанную нам Российской Федерацией помощь. 5 лет у нас в республике не было флюорографа. 5 лет вот стояла эта проблема. В день количество исследований доходит до 80-90 иногда. И этот поток пациентов мы не знали, куда направить. Теперь уже наши пациенты могут рассчитывать на получение высокого качества медицинской помощи. Хайады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон аппарат фадат дӕтты раст ныв равдисынӕн. Ацы хъуыддаг ахъаз кӕны низы хатт рагацау рабӕрӕг кӕнынӕн, цалынмӕ симптомтӕ нӕ фӕзыны, уӕдмӕ дӕр. Ахӕм диагностикӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у низӕн раст хос кӕнынӕн. Уымӕн ӕмӕ низы хатт цас раздӕр рабӕрӕг уа, уыйас ын йӕ хос кӕнын у ӕнцондӕр ӕмӕ къаддӕр тас уыдзӕн мӕгуырау фӕстиуджытӕм асайынӕй. На персонал идет большая нагрузка, но тем не менее помощь оказывается в должном объеме. Качество изображения, качество диагностики очень высокое. Мы нашли в последнее время несколько случаев, когда среди полного здоровья у пациента была обнаружена сложная патология, и он был дополнительно доправлен на дообследование. То есть таким образом мы сохранили здоровье немалому количеству наших граждан вот только за последний вот период с октября месяца. Обследование абсолютно бесплатно, как вы знаете. Так что если это необходимо, то мы всегда окажем помощь нашему населению. Специалисттӕ радзырдтой, зӕгъгӕ, ног технологитӕ фадат дӕттынц нывыгъӕд ма февзӕрдӕр кӕнгӕйӕ радиацийы ӕндӕвдады ӕмвӕзад фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг процедурӕ ӕдасдӕр кӕны, ӕгӕрыстӕмӕй ахӕмтӕн дӕр, кӕцытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахӕм басгӕрст рацӕуын. Зӕгъӕм, ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ низы ныхмӕ тох кӕнынц дзӕвгар рӕстӕг, кӕнӕ та бӕрӕг професситы кусджытӕн, кӕцытӕ хӕсджын сты медицинон басгӕрст бӕрӕг рӕстӕджы рацӕуын. Уровень излучения аппарата ниже, потому что есть в основном флюороаппараты, они закрыты, это бывает закрытая кабинка. А здесь вы видите, аппарат он открытый, то есть уровень облучения тоже на порядок ниже. Плюс это современное оборудование, и, естественно, оно модернизируется, становится лучше. Ног флюорографийӕ пайда кӕнын пациенттӕн фадат ратдзӕн республикӕйы ӕддӕмӕ ӕнӕацӕугӕйӕ бынаты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг басгӕрст рацӕуынӕн. Ацы хъуыддаг уӕлдай ахсджиагдӕр у пациенты операцимӕ бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы. Цӕттӕ кӕнын мӕхи операцимӕ. Никуыдӕм нӕ хъӕуы цӕуын, мӕнӕ фадат фӕзынди ацы аппараты тыххӕй ӕмӕ стыр бузныг дӕн. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны медицинон дзаумӕттӕй сифтонг кӕнын ахсджиаг кӕй у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады размӕцыдӕн. Ныр цӕрджытӕн профилактикон басгӕрстытӕ уагъд цӕуы бынаты, ӕмӕ ацы хъуыддаг бӕрӕг хуымӕтӕгдӕр кӕны диагностикӕ рацӕуыны процедурӕ. Къобостагондӕ Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Тугдӕттыны центры уагъд ӕрцыд радон акци. Уым активон хайад райстой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Уыдонӕн тугдӕттыны хъуыддаг ссис куыд хорз традици ӕмӕ регулярон ӕгъдауӕй ӕрбацӕуынц донорты центрмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ тугдӕттыны центры донортӕ свӕййынц барвӕндӕй. Уым цӕуы радон хӕрзаудӕн донорон акци. Радон хатт дӕр та туг лӕвӕрдтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕмӕ сын у традицион адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн ноджыдӕр ма иу фӕрӕз. Тугдӕттӕн станцӕйы кусы дыууын адӕймаджы ӕмӕ йӕ къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ иууылдӕр сты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ фӕлтӕрдджын кусджытӕ. Я хочу сказать особое спасибо МВД. Вот, они сами проявили инициативу, мы не успели как бы, вот, вот, присылайте, это очень хорошо. Отдельно нашему доктору, хирургу Маргиеву Киеву, он вообще большой, большой молодец. Махмӕ ис активон донорты номхыгъд ӕмӕ экстренон уавӕрты фӕдзурӕм уыдонмӕ, зӕгъы дохтыр. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ активон донортӕ вӕййынц тыхон структурӕты ӕвзонг ӕмӕ фидар лӕппутӕ, туг раттынц ӕнӕаргъӕй, банысан кодта хайады сӕргълӕууӕг, фӕлӕ уӕддӕр уый фаг нӕ вӕййы. Когда вот экстренные мы звоним человеку, и МВД, Госохрана, Министерство обороны, МЧС, очень хорошо. Но до того, как забрали сотрудников, многие же у нас участвуют в СВО, как-то стало похуже, их количество уменьшилось, конечно. Вот, я имею в виду доноров, которые активные, которые сами приходили, и они у нас есть в базе данных. Вот. Сейчас их стало меньше, вот. Но все равно, когда такие экстренные случаи, то они нас очень сильно выручают, поэтому, пользуясь случаем, хочу сказать огромное спасибо руководству вот этих организаций, что они не препятствуют, вот, и сами даже посылают. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ, фӕдагурджытӕ, инспектортӕ се ппӕт дӕр цалдӕр сахаты афӕдз-фӕд кӕнынц сӕ службӕйы хӕстӕй, цӕмӕй сыххӕст кӕной ноджы ахсджиагдӕр хӕс, кӕмӕндӕр цӕрыны фадат раттын. Ошедестам больницама тугдӕттынмӕ алы хатт дӕр стӕм сӕттӕ хуыссӕг макӕй фӕтыхсын кӕн, фӕлӕ алы хатт дӕр фыццаг бахатын чи МВД-мӕ, цӕмӕй исчи куы тыхсы тугы тыххӕй. Ӕд басӕм байдаммӕ раттын байдам. Хуыгаты Светланӕ радзырдта донор суӕвын цӕрджыты цы категоритӕн гӕнӕн и, уый фӕдыл. Нӕлгоймӕгтӕн сӕ бон у азы мидӕг 4-5 хатты туг раттын, сылгоймагӕн та 5-6 хатты. Туг ратты сӕ бон нӕу хос кӕмӕн не рцыд, ахӕм низтӕ кӕмӕн ис, йӕ органтӕй кӕцыдӕр ист кӕмӕн у, 65 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ татуировкӕтӕ кӕмӕн ис, ахӕмтӕн. Афтӕ ма туг чи дӕтты, уымӕн йӕ дӕргъ метр 55 сантиметрӕй къаддӕр ма хъуамӕ уа, йӕ уӕз та 55 килограммӕй къаддӕр. Туджы стӕмдӕр къордтӕ сты ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм. Тугдӕттыны станцӕйы кусджытӕ сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй йӕ бон кӕмӕн у, уыдон радтой туг ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъынц, бахъуыды рӕстӕджы сӕм ӕвӕстиатӕй ӕххуысмӕ чи фӕзыны, уыдонӕн. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссын сфӕнд кодта скъоладзау Зассеты Арсен. Мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны нысанӕн сарӕзта интерактивон программӕ, бындурӕн ын райста ахуыргонд Гӕбӕраты Никъалайы чиныг. Ӕввахс рӕстӕджы скусдзӕн ирон ӕвзаг сахуыр кӕныны фӕдыл интерактивон программӕ. Ацы хъӕппӕрисы автор у горӕты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы фарастӕм къласы ахуыргӕнинаг Зассеты Арсен. Йӕ бындурӕн ӕвӕрд ӕрцыд зындгонд ирон ахуыргонд профессор Гӕбӕраты Никъала Ясоны фырты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чиныг. Программӕтӕ аразынмӕ Арсен цымыдис кӕнын райдыдта 12 аздзыдӕй. Фыццаг уал цымыдис кодта компьютерон хъӕзтытӕм, фӕстӕдӕр та ссис йӕ уарзон хъуыддаг. Вот буквально полгода назад возникла эта идея. Решил заняться созданием программы по изучению осетинского языка. Буквально через 5 дней он будет опубликован на хостинге. Это пока изначально будет в плане сайта. Ацы хъуыддаг нӕ фӕсивӕдӕн у цӕвиттойнаг, сӕ бон ӕрмӕст технологитӕй пайда кӕнын кӕй нӕу, фӕлӕ ма сӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзын кӕнын дӕр. Ацы фӕзуаты ӕххуыс уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, банысан кодта Арсен. Уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн сӕрмагонд тестыты фӕрцы мадӕлон ӕвзагӕй сӕ зонындзинӕдты ӕмвӕзадӕн аргъ кӕнын. Там, получается, будет правило, урок, объяснение, так скажем, примеры. Ну, человек читает, вдумывается, и после этого уже идет тестирование. В тестировании будет по 5 вопросов на каждый урок, поочередно после каждого урока. И минимальный проходной балл из них будет 4. Ахуыргӕнинаджы хъӕппӕрисӕн ныридӕгӕн дӕр стыр нысаниуӕг радтой ахуыргӕнджытӕ. Нырма компьютерон уӕлфысты хуызы арӕзт цы программӕ ӕрцыд, уый гӕнӕн ис ӕмӕ стыр ӕххуыс суа уроктыл ӕмӕ хӕдзары дӕр. Информатикӕйы ахуыргӕнӕг Тыбылты Ирина йӕ ахуыргӕнинаджы схуыдта ӕвзыгъд хъомылгӕнинаг. Уыцы иу рӕстӕджы хорз ӕмбары информаци адӕттыны фадӕттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ дӕр. Мы знаем вот Засеева Арсена как ответственного ученика. Мы, конечно, желаем Арсену удачи, успехов на этом тернистом пути. Он подает большие надежды, и дай Бог, чтобы ту программу, которую сейчас он делает, она вышла за пределы нашей маленькой любимой республики. Цӕмӕй рӕдыдтытӕ ма руадза, уый нысанӕн ӕвзонг программӕ аразӕг уынаффӕ кодта йӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ ӕвзаджы дӕснытимӕ. Арсены ӕмкъласонтӕ растыл нымайынц йӕ архайд ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, проектӕй пайда кӕнын йӕ бон алкӕмӕн дӕр кӕй суыдзӕн, уымӕ. Программӕимӕ нырма нӕ базонгӕ стӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй радзура, куыд ӕй сарӕзта, куыд уыди, нӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр развиваться кӕна, ӕмӕ йын алцыдӕр рауайа. Желаем ему успехов. Йӕ программӕ аразы афтӕ, цӕмӕй ӕнӕхъӕн дуне базонгӕ уа ирон ӕвзагимӕ. Бирӕ ӕнтыстытӕ йын уӕд информатикӕйы хаххыл. Зассеты Арсен фӕнд кӕны йӕ цард IT-технологитимӕ сбӕттын. Куыддӕриддӕр сайт ӕппӕт гуырахстӕй скуса, афтӕ йӕм хаст цӕудзысты ирон культурӕ ӕмӕ литературӕйы фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Данная программа рассчитана, в принципе, на всех, так как на школьников, так и на людей, которые просто хотят систематизировать свои знания. А содержание пока маленькое, в 5 уроков, но этого, по-моему, вполне достаточно, чтобы пользователи увидели, как она работает. Арсен нырма бӕллы мобилон уӕлфыст саразынмӕ, цӕмӕй ӕвзаг ахуыр кӕныны фадат уа цыфӕнды бынаты дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Фӕндагыл раст ахизын куыд хъӕуы, стӕй цы нысан кӕнынц фӕндаджы нысӕнттӕ, ӕппӕт уыдӕттӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ амыдтой гимназ Альбионы ахуырдзаутӕн. Ахуырдзаутӕ скъоламӕ цӕугӕ ӕрвылбон цы реалон ситуацийыл ӕмбӕлынц, уыдон лӕмбынӕгӕй ӕвзарынц урочы рӕстӕджы. Уыдон сты стыр ахъаз хуымӕтӕджы фӕндагон змӕлд фӕтк сахуыр кӕнынӕн. Гимназ Альбионы уагъд ӕрцыд фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд сахуыр кӕныны урок. Ахӕм урокты нысан у ахуыргӕнинӕгты фӕндӕгтыл ӕдас уагахасты сӕйраг бындуртӕ сахуыр кӕнын. Уагӕвӕрдтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сфӕлхат кӕнын ӕмӕ та сыл ногӕй ӕрдзурын сывӕллӕттӕн ахъаз у горӕты фӕндӕгтыл сӕхи ӕдыхстӕй хатынӕн. Паддзахадон автоинспекци ӕнахъомты фӕдыл инспекцийы минӕвӕрттимӕ иумӕ уадзӕм уроктӕ сывӕллӕттӕн, скъоладзаутӕн, фыццагӕй 11-ӕм къласӕн. Ома мах сын амонӕм, фӕндагон фӕтк куыд у, кӕй нӕ хъӕуы халын фӕндагон фӕтк, цавӕр тӕссаг уавӕртӕ ис фӕндагыл. Сывӕллӕттӕ хорз цӕттӕ сты, зонынц фӕндагон фӕтк. Уыдис сӕм фӕндагон нысӕнттӕ дӕр. Афтӕ ма сын мах нӕхирдыгӕй байуӕрстам фистӕгӕй цӕуджыты цы хӕстӕ ис, ахӕм брошюрӕтӕ. Ахӕм уроктӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц ӕрмӕст уагӕвӕрдтӕ хуыздӕр сахуыр кӕнӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕндӕгтыл лӕмбынӕг куыннӕ уой, уӕд ацы хъуыддаг цы фӕстиуджытӕм ӕркӕндзӕн, уый бамбарынӕн дӕр. Ацы мадзал мах уадзӕм ахуыры аз куы райдайы, уымӕй ахуыр аз куы фӕвӕййы, уый онг. Ахуыр аз куы фӕуд кӕнын байдайы, уӕд та сӕйраджыдӕр кусын байдайӕм хистӕр къласы ахуыргӕнинӕгтимӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ бадынц автотранспорты, сӕ ниуджытӕ сӕм хъыгагӕн раттын байдайынц сӕ автотранспорт ӕмӕ уымӕй та канд фӕтк нӕ халынц, фӕлӕ ма стыр тасдзинад ӕвзарын кӕнынц ӕрмӕст сӕхи удӕн нӕ, фӕлӕ ма адӕмӕн дӕр. Урочы рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ сфӕлхат кодтой фӕндаджы змӕлынады сӕйраг уагӕвӕрдтӕ, дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фарстытӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой фӕндаджы нысӕнттӕ ӕмӕ светофорты хуызты нысаниуджыты фӕдыл. Урочы кӕрон ахуыргӕнинӕгтӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд хорз зоныны грамота ӕмӕ фистӕгӕй цӕуӕджы зӕрдылдарӕн гӕххӕтт. Почему нельзя перебегать дорогу перед близко идущим транспортом? Первая команда. Давай, Илана, вставай. Тебя может сбить машина. Да, то есть может случиться дорожно-транспортное происшествие. Молодец. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд практикон хаймӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой, чи рцыд, ахӕм фӕндагон цаутыл. Дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фарстытӕн ӕмӕ ӕххӕст кодтой хӕслӕвӕрдтӕ. Этот знак обозначает, что скользкая дорога впереди. Этот знак тоже относится к этой же группе. Он обозначает, что впереди прочие опасности. Сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндагӕн иу фарсӕй иннӕмӕ раст ахизын куыд хъӕуы. Фистӕгӕй цӕуджытӕн сӕрмагонд цӕрӕн бынӕттӕ ахсджиаг цӕмӕн сты, уыдӕттӕ. Ахӕм уроктӕ ахъаз кӕнынц фӕндагон транспортон цауты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕной, ууыл. Хуриты Дарья Остъаты Зауыр Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы Красноярскы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты дунеон турнир Кубок Иван Наярыгинайы бронзӕ майдан рамбылдта хуссарирыстойнаг богал Дзӕгъиаты Сослан. Уый ӕвзонг лӕппуйӕн у стыр ӕнтыст. Ерысты хайад истой дунейы дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстон та ногӕй схызт пьедесталмӕ. Ныр та уӕлахиздзаутӕ систы хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Красноярскы дыууын фарастӕм январӕй фыццӕгӕм февралмӕ цы кубок уагъд цыд, уым нӕ спортсмен Дзӕгъиаты Сослан сбӕлвырд кодта, алы хатт дӕр кӕронмӕ цӕуын кӕй хъӕуы, ӕмӕ дӕм уӕд ӕнӕмӕнгӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзы уӕлахиз. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты турниртӕй сӕ иуы Дзӕгъиаты Сослан рамбылдта бронзӕ майдан 98 килограммы уӕзы категорийы. Дыууын иу бӕстӕйӕ Красноярскы уӕлахиз райсыныл тох кодтой 500 спортсменӕй фылдӕр. Ӕртыккаг бынатыл тох уыд уӕлдай карздӕр. Дзӕгъиаты Сослан фембӕлд Кемеровӕйы областы хъӕбысӕйхӕцӕг Константин Пшеничниковимӕ. Хыгъд уыд ӕмхуызон. 10-10. Фӕлӕ уӕлӕмхас бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕлахиз бафтыд Сосланы къухты. Сослан у Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинаг. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Сосланы ӕнтыстытӕй баззад райгондӕй. Уыдыстӕм Кубок Иван Ярыгины афтӕ хонын черын. Вот мӕ хайад райстам. Зӕгъиаты Сослан рахӕссыди фондз хатга рамбылдта сыппар. В целом, куыд хӕссыди, уымӕй лично мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Конечно, йӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, куыд хӕссыди, уый. Хӕссыди фыццаг монгойлаг лӕппуимӕ, дыккаг Тавгазов мӕнӕн нӕхи зӕджыхъӕуккаг лӕппу. Вот ӕртыккаг спортсмен уыди дагестайнаг Джабраилов. Стӕй ӕртыккаг бынаты тыххӕй тох кодтам Пшеничников иу лӕппуйы сахам Кемерово мӕ уыимӕ. Вот ме рамбылдтам. Так что ӕртыккаг бынат бацахст. Уый ма банысан кодта, алы спортсменӕн дӕр физикон цӕттӕдзинад ахсджиаг кӕй у, уый. Юностӕ, молодежьты схизын чи нӕ сывӕллӕттӕ, мӕ стӕй чи сӕ хъуыддагы тыххӕй ныууазын байдау хъӕбысӕйхӕст, чи сӕ хъуыддагы тыххӕй. Ӕппӕты фылдӕр Джызӕйы еры мӕнӕ Сослан, мӕ ӕз сабыргай мӕхицӕн тынгӕй-тынгдӕр ӕмбарын, что Йын сыбазайы хъӕбысӕйхӕсты Сосланӕн, я имею в виду хъӕбысӕйхӕсын куыд зоны, уыимӕ необходимо у просто физически функционально сӕттӕ ма уӕд йӕ бон уыдзӕнис ма конкурировать кӕна хорз хъӕбысӕйхӕстимӕ. Сӕттӕ кӕнын хъӕуы, кусын хъӕуы, уыдзӕн сисы ӕумӕй. Сосланы уӕлахиз канд майдан рамбулын нӕу, фӕлӕ нӕ республикӕйӕн сӕрыстырдзинады нысан дӕр. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Рауардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.